Kei Tauranga Moana te whakataetae Manu Kōrero a Te Waka o Mātaatua e whakahaeretia ana. Me te mōhio iho o ngā kaiwhakahaere, hei te mutunga o te tau nei ka riro mā rātou e hautū te whakataetae Manu Kōrero o te motu. Ko te kai a te ranatira he kōrero. Kai taringa mai, rongoa ngākau mai ā kai a taku kārere, tēnā rā koutou katoa. Koinei nā manukura o te waka o Mātaatua e whakairo ana i te kupu kōrero ki nā whakataetae manu kōrero a rohe o Mātaatua. He rerehua te katoa o tēnei whakataetae nā te mea ko te reo tēnei e rere ana, koia te mea nui, nē. Kua whakarauika mai nā kura mai nā kuri a Whārei ki Tihirau ki roto o Taurana Moana, kia kite ko wai hei mānai mō Mātaatua ki te whakataetae ā-motu i tēnei tau. I te rikarika au ki te tū engari ā, Nah, kare mōhio, me pēhea. Tū ake! Whāia ngā kaupapa ranatira, kaua e tukuna te ao kia mate. He hard kē te te memorising i nā kōrero engari ki a au nei he pai. Anei tonu tātou o Aotearoa nei. Arā nā rākau tapu o te wao tapu a nui, a, wao, nui a Tāne. Nā, ina whaiia te huarahi o ēnei awa e rua, ka kitea o tōna wā ko hono ngātahi kē rāua. I tutuki tāku i tūmanakohia, koia ko te whakaputa noa ki te iwi katoa, he mana tōku, ana, he, he rerewea tēnei ahuatanga ki te kōrero i mua i oku pākeke, ā, nā reira i whakaātaahua ai. I tua atu i te whakataetae ana manu whititua, kei muri te hāpaio e whakapeto noi ana kia pai ai nā whakahaerena. Ā, me pēnei te kōrero, he mahi taumaha, engari he mahi nui hoki. Engari ko te aroaro kei tua, ko Taurana Moana, otirā Mātaatua whānui, E whakahaere ana i nā whakataetae ā-motu mō nā manu kōrero. I muri o tēnei whakataetae i tēnei hui, ka kite tātou he aha nā painga, he aha ngā mea hei hei whakatikatika mō te mea ā-motu. Me te ārikarika hoki o te rohe ki te whakahaere i tēnei whakataetae. Ka pai me, me, me haria mai te, te whakataetae ki roto o Mātaatua. Ā, mā mātou e whakaatu ki a koutou me pēhea te, te whakatū manu kōrero, nē? Nā, rūkau noa. Ka pai. Whēnā noa iho. Kei te mahi tahi tātou me Mātaatua ki te rāwhiti. Nō reira, ko te mahi nui i tēnei wā ko te, ko te kohi moni. ki te tono mō ngā pūtea e āhei ai te whakatū tēnei momo whakataetae ā-motu. E ai ki nā kōrero a Te Kooti a Rikirani, kia tāwharautia a Mātaatua. I o te ao, i ka aro, i te aitanga, toi te huatahi e! Hei te 27 o Mahuru tū ai te whakataetae ā-motu ki konei, ki Tauranga Moana. Rapaera Tawhai, Te Karere.